Si notas tensión o dolor en la mandíbula por bruxismo, te voy a decir un estiramiento que vas a notar alivio en el momento. Vas a meter la lengua detrás de los dientes y vas a abrir lo que más puedas la boca, sacando la lengua hacia afuera, fíjate. Ahora lo que vas a hacer es cerrar la boca poco a poco. Repítelo 3 veces y hacemos este masaje. Relaja la boca. Ahí, hacia abajo. Repítelo 4 veces y me cuentas qué tal.